Prifysgol Plant yw prosiect lle rydyn ni'n gwneud gweithgareddau lle rydyn ni'n dysgu sgiliau newydd. Y nod oedd i casglu dros 30 awr o weithgareddau. Heddiw, rydyn ni'n graddio yma ym Mhrifysgol Bangor. Nes i lwyddo i cael dros 40 o arian drwy wneud gweithgareddau o Clwb Sbarci yn M-Sparc, Clwb Pêl-rwyd gyda'r Urdd a mynd i digwyddiadau oedd Prifysgol Plant wedi trefnu. Hefyd, daeth y Welsh Whisperer i'r ysgol i ysgrifennu'r anthem Prifysgol y Plant. Fyddwn ni'n perfformio fo yma heddiw. Mewn ysgol, yn Llandegfan, mae'r plant yn creadigol iawn. Ie, mae cymryd rhan yn prosiect Prifysgol y Plant wedi cael effaith bositif ofnadwy ar Ela. Mae 'di tynnu allan ei chracan go iawn yn yr ysgol 'lly, a mae 'di mwynhau cymryd rhan. Mae lot o'r gweithgareddau mae 'di cymryd rhan yno fo yn mynd i fod yn help mawr iddi fel mae'n tyfu ac yn datblygu i fod yn oedolyn. Mae yna lot o weithgareddau mae 'di wneud yn fan'na sy'n mynd i fod yn wbath i atyn nhw, dwi'n siŵr, yn ystod ei bywyd a, a ryw boint 'lly. Um, so ie, yeah, mae 'di cael effaith bositif ofnadwy ni a mae 'di mwynhau y gweithgareddau i gyd. Yn fraint gwatio di ar y llwyfan heddiw 'ma yn derbyn ei gradd 'lly. Moment neis ofnadwy fel rhiant i, i watcha di mynd yn ei blaen o hynod o hapus a proud ofnadwy.